Республикӑра вырма хӗрсех пырать. Михаил Игнатьев та Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗсенче пулнӑ май хирте ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев «Урожай» колхоз хирӗнче пулчӗ. Кунта вӑл тӗш-тырра мӗнлерех вырса пуҫтарнипе паллашрӗ, куккурус лартнӑ хирсене пӑхса тухрӗ. Кӑҫал ҫак хуҫалӑх 1600-е яхӑн гектар ҫинчен тӗш-тырра вырма палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 1430 гектар лаптӑкри ӗҫсене вӗҫленӗ. Ку тумалли ӗҫсен 93 проценчӗпе танлашать. Кунта кӗрхи пӗрчӗллӗ культурӑсене акас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов «Урожай» хуҫалӑх ял ҫыннисенчен сӗте 20 тенкӗрен хаклӑрах хакпа пуҫтаракан пӗртен-пӗр хуҫалӑх пулнине асӑнчӗ. Ку, паллах, хушма хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫе аталантарма пулӑшнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Каҫал ен тӑрӑхӗн хирӗсенче тирпейлӗхпе тасалӑх хуҫаланнине палӑртрӗ. Елчӗк районӗнче те кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку тӑрӑхри «Слава картофелю» агрофирмӑра пулчӗ. Ҫак хуҫалӑх республикӑра пӗрчӗллӗ культурӑсене пӗрремӗш пуҫтарса пӗтернипе палӑрса тӑрать. Паянхи кун тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 750 гектар ҫапса тӗшӗленӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. 250 гектар ҫинче ҫитӗннӗ иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗн 65 процентне пухса кӗртнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫне пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе селекци ӗҫне, вӑрлӑх хатӗрлессине вырӑнтах ӗҫе кӗртнӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Валерий Рюзюков.